Unwaith i chi gofrestru ym Mhrifysgol Caerdydd, rydych chi'n aelod o'r Undeb Myfyrwyr ac yn aelod o gymuned wych o 30,000 o bobl. Mae'r Undeb Myfyrwyr yn galon bywyd myfyrwyr Caerdydd. Golygu hyn fod yr Undeb yn hybu myfyrwyr i lwyddo ac yn gefn iddynt pan fod angen cymorth, yn amgylchedd cynhwysol lle gall myfyrwyr fod yn nhw eu hunain. Daeth yr Undeb yn ail yn y Deyrnas Unedig yng Ngwobrau Dewis Myfyrwyr What Uni 2023 am yr Undeb Myfyrwyr gorau, ac mae'n gyson yn dod o fewn 5 uchaf am foddhad myfyrwyr ar draws y Deyrnas Unedig. Dyma'ch swyddogion sybathol eleni. Cawson eu hethol yn ystod ein hetholiadau gwanwyn yn y flwyddyn academaidd diwetha. Maent yn fyfyrwyr sy'n cymryd amser allan i'w hastudiaethau neu sydd wedi gorffen eu hastudiaethau yn ddiweddar. Maent yna i gynrychioli materion a syniadau sy'n bwysig i'n haelodau, sef chi, a gallwch chi ddod o hyd i'r prosiectau maent yn gweithio arnynt drwy cardyddstudents.com. Dyma eich swyddogion ymgyrchu eleni. Rolau ran amser yw rhain sy'n cael eu cyflawni gan fyfyrwyr presennol. Maent yn cyflawni rolau hyn ochr yn ochr a'u hastudiaethau a chawsant eu ethol yn etholiadau'r gwanwyn hefyd. Maent yn cynrychioli grwpiau amrywiol ac yn cynnal ymgyrchoedd ar bydd eu grwpiau cynrychioladol. Rydym wedi ein lleoli ar gampws Caerdydd a champws Parc y Mynydd Bychan. Os ydych chi yn Caerdydd, gallwch ddod o hyd i ni ar blas y parc, gyferbyn ar prif adeilad. Gallwch ddod o hyd i ni i'r ochr arall i'r ganolfan bywyd y myfyrwyr newydd sbon. Gallwch hefyd fynd i mewn i'n adeilad Caerdydd o Ffordd Synghennydd, ychydig i lawr y stryd o Lidl a drws nesaf i orsaf drenau Caerdydd. Os ydych chi ar gampws Parc y Mynydd Bychan, ewch drwy neu i'w amgylch adeilad Cochrane i'r lolfa IV ac fe welwch hwb Undeb y Myfyrwyr ar y chwith.